kui sa said ajaga sõbraks, palusid tal andeks selle eest, et sa ei väärtustanud aega, selle eest, et sa kulutasid aega mõtetult, vahel täitsa tapsid seda, passides sotsiaalmeedias või vaadates seebikaid, siis nüüd oled sa ajaga sõber ja sõpra saab ju vahel paluda. Kui ma vahel kuskile hilinen olulistele kohtumistele või reisidele lennujaama, bussijaama, siis ma palun aega. Kallis aeg, palun tee nii, et ma jõuaksin sinna õigel ajal. Aeg aitab, kõik juhtub just nii, et ma jõuangi õigel ajal. Kui ma palun, siis ma teen seda harva ja ainult siis, kui see on tõesti minu jaoks hästi oluline. Ja loomulikult, et suhe sõbraga püsiks hea ja sõbralik, tuleb aeg-ajalt sõpra tänada. Ehk öelda, kallis aeg, ma tänan, et sa olemas oled. Ja ka öelda sõbrale armastussõnu. Kallis aeg, ma armastan sind. Sa oled mulle väga kallis ja väga armas. Proovige ja kirjutage all kommentaarides, kuidas teil läks.